uthi asisondeze umama, we honor the strength. I just want to honor the strength. Noma kunzima, but you keep keeping on. I want to honor the resilience. Oh, the resilience. Noma ifungufungu sifika tomunye umpali. I just want to honor the brilliance of women everywhere. Lana sizama ukusondeza impokoto, your contribution, both seen and unseen. Oh, khona izinto omama abasenzayo ezingabonakali nezibonakalayo. Soqala, they shape families. Tumpali omunye ayisupporta lesigameko uthi they shape communities. Uthi umpali the book of stories I support the statement uthi they shape the world. So Tukseni, you shape the world. Now Opa, yenza isiqiniseko ngokodola ukhona. May this time be a reminder, myself as a reminder to you. If khona abangayitsheli, this one myself as a reminder. Mhlawumbe khona izinto ezikuriminda kuwe, but this one myself as a reminder of your worth. Oh, of your worth. You are worthy. Pogoto, you are worthy. I want you to understand that you carry power. Pogoto, saying the progress. Wabanye abalahle ithemba endleleni is still to come. Oh, it's still to come. It's still to come. Awuphelelwe endleleni. Pogoto, your progress is still to come. Sothi ekuseni xa sifuna le nkonzo bomama, keep rising. Come on, keep rising, keep rising, keep inspiring, keep rising, just keep rising. Even when things are not working out, when things are just keep it moving, keep rising, Bogoto. Never stop believing in your voice. Even when basamukufala obungakhulumi Bogoto, noma sinyigameko Bogoto sikufala oba ungakhona ukuphakama Bogoto, but ngisho kuseni keep rising. Never stop believing in yourself. Bogoto kuseni mama uSiyami Thixo omkhulu kuseni so kuseni your courage Bogoto, your courage wherever you are, your courage, just your courage, your voice kuseni Bogoto, your voice, your perseverance Bogoto, inspire change in every single day. So in the presence, there is change. There's a presence. Hey, so hey, continue to break barriers. Oh, continue to break barriers. Amandla Tawako, continue, even when things are not working out. Pogoto, just please continue. To break barriers, Pogoto, please continue to break barriers. Please, never stop. Please.
Please, please. I want you to lift. I want you to lift others. Paramisabanye as you rise. Lift others as you rise. Lift others as you rise. Please lift others as you rise. Please lift others as you rise. Lift others as you rise. Please lift others as you rise. Hey, want you to lift others as you rise, as you're trying. Because there's something that you don't know. God, by your wounds are healing others. Your experiences, your failures. Now you're just in a lesson. They're robot to others. Never doubt your experiences. Your past is a navigation to others. I want you to walk boldly this Friday. I want you to walk boldly. Walk boldly in your purpose, just please change your walk. But I want you to keep your head up. I want you to walk tall. Just change your walk. I want you to change your walk. Even when they know something about you, I want you to just change it as if you don't care, because you know that God is in charge. Come on, it's in charge. It's in charge. Never forget that you are powerful beyond measure. Never forget that you're powerful beyond measure. Whatever happens, know that you are power. Your power. There's something special about you. There is power in you. There is power in you. God created women with intention. There was intention behind her. When God thought of a woman, thought there was an intention. You're intended to be here. There was a purpose. The beauty. Come on, you're beautiful. There was intention. There was beauty. Come on, there was strength that is involved. There is something that is so profound about you, woman. Rise, keep rising this morning. I want you to know this morning. Maybe usually I always tell you that you are loved, but this day you are not loved, but you are chosen. Come on, you are chosen. When I thought that I would buy a town, you are chosen to equip every season. So in season, and out of season, you are chosen. You are chosen. Chosen. For now, to all the mothers, to all the sisters, to all the daughters, come on. Your strength is unmatched. Come on, it's unmatched. Your love is unconditional. It's unconditional. Your impact
impact. Come on. Your impact. Your intelligence. Come on. Yeah. Yeah. I want you to know that you are the heartbeat of change. Oh, you're the heartbeat of change. Oh, you're the heartbeat of change. Oh, the reason abantu sithina boqinisa it was because of the woman that was involved. Heartbeat of change. Oh, I want you to know that you're the foundation of the family. You are the source of a family. A family will never exist without you. Oh, so you are a family on your own. Oh, hey, to all the women who are balancing, who are trying to juggle work and life, because life hits. You're trying to balance work and life, and your dreams and everything in between. Everything in between. So text saying, we see you. We see you when you're trying. We see you. Oh, Sabona, we see you. But you know that this morning we celebrate you. Celebrate you. Celebrate you. Celebrate you. Assurance that we stand with you. Assurance that we stand with you. No matter what happens, we stand with you. No matter what you encounter, we stand with you. Some of us, the future is brighter because of women like you. Of women like you. Saying to all the women of different backgrounds, of different voices, of different journeys. Today, I want to honor you. This morning, I want to honor you this morning. I want to honor you this morning. I want to honor you this morning. I want you to honor you this morning. I want you to know that you matter. You matter. I want you to honor you this morning. Tell you that you matter. You are seen. You are seen. You are seen. You are seen. You are valued. Oh, you are valued. I want you to know, to those who are trying to be perfect, you don't need to be perfect. You don't need to be perfect to be powerful. You don't need to be loud to be heard. And you don't have to have it all figured out. You don't have to have it all figured out. But I want you to say this morning, just please, please, this morning, don't stop moving forward. Just please, you are doing better than you think. You are doing better than you think. You are doing better than you, even though they don't celebrate you, even though they don't see you. But I'm saying this morning, I see. I want you to be kind to yourself. Please, be kind to yourself. Today, just please, be kind to yourself. Be gentle to yourself. Just be kind to yourself. This month, try to be kind to yourself. Forgive yourself. Forgive yourself
Forgive yourself. Forgive yourself. I want to say to every young woman who's growing up, to every young woman who's growing up, to every young woman that has a dream, to every young woman, to every young woman that doesn't know what is happening, to every young woman, your ideas, they matter. They matter. Your voice matters. Hey, hey, Xeni, you matter. Hey, I want you to know, believe in your worth. Oh, please, just believe in your worth. Oh, I want you to chase your goals this morning. Chase your goals. Chase your goals. Chase your goals. Go on, just chase your goals. Please don't stop. Please, I know you've been broken before, but please don't stop. Just chase your goals. Changes you. Chase your goals. Changes you. Chase your goals. Don't let the world shrink your light. I want you to know that the world needs you. Oh, we need you. I need you. Oh, I need you. Posh, I need you. Tabiseng, I need you. Nella, I need you. Queen Onsa, I need you. May you fall, I need you. Seti, I need you. Oh, the world needs you. We need you. We need you. This morning, we need you. Sakdinga, we need you. Sakdinga. I know you're soft. I know you're soft, but you're never weak. I know that you're soft. You're gentle, but you're never weak. I want you to know, as much as you are soft, but you're never weak. Sometimes you think your softness displays weakness, but I want to tell you this morning, even though you're soft, you're never weak. Oh, you're never weak. Oh, I know you're kind. Oh, I know you're kind, but you're not afraid. Sometimes your kindness become over. We are saba, and I'm sorry, you're just being kind. Please, your kindness. It's not you. It's not you being afraid this morning. It's just you. Please. Even when they bend you, you never break. Oh, you'll never break. You lead. You lead. You heal. You build. Oh, you become. Come on. Come on. You lead. Come on. Come on. She leads. Come on. She leads. Come on. She leads. Hey, she builds. She heals. She becomes. Oh, she heals. Want you to heal. Heal. No. Want you to lead as you are healing. Please. She heals. She heals. She builds. She becomes. She becomes. Hey, she becomes. But she heals. Come on. I want you to know that you heal. You heal. You lead. You become. Come on. You healed. You build. Please don't be stuck on your brokenness, because you heal. You heal. You build. You become. Oh. Why?
who is healing. Come on. There's the woman that is healing. Oh, that is growing. Those Samayo. Or the one that is starting again. Come on. To every woman who is healing. Oh, Paula. The police say, the one that is trying to grow. The one that is starting again. Hey, your strength lies not in perfection, right? The problem is that you want to perfect everything, but in your courage to keep going. I want you this morning to keep going. The mere fact that you are here, keep going, keep moving. Your strength is not relied on your perfection. Please stop being perfect. Keep it moving. Come on. You're the game changer. You're the game changer. You're the game changer. I want you to know this morning that you are more than enough. You're more than enough this morning. You're more than enough. You're more than enough. You've always been more than enough. And the situation jalo, oh mama, yani bingele. And the situation jalo, yani bilele. And the situation jalo, yani pagamisa. You're the game changer. You're the game changer. Whatever happens, you're the game changer. You're the game changer. Don't let other things shrink you. You're the game changer. You are. You are. You are. You are. You are. Oh, you are. You are a game changer. There was a relative of Naomi's husband, Lana Shelikona, and Sondeza, umama, a man, Nendoda Lena, Shangabesana nayo, a man of great wealth, Boyaz, of the family of Imelek, indoda kaNaomi, lendoda ehlangabezana nayo kulesigameko, gama layo nguBoaz. Naomi was related to Boaz through her deceased husband. Oh, I want you to walk with me. Imelek. How they are related. But Estatusela, daughter of great wealth. When Imelek and Naomi and their whole family left the promised land and gone to Moab, Boaz wahlala. So Boaz wahlala. Ayehlala bahambile boNaomi. God provided for Boaz. God provided for Boaz. Noma abanye bangahamba, but God will provide. Noma sebakshile, ithi Boaz stay behind. Sometimes you need to teach yourself to stay behind. When they left, Boaz stayed behind, and God provided. When you are behind, God provides. We serve a God that provides even when you are behind. He stayed behind. In fact, God made Boaz a man of great wealth.
hey, wamgcwalisa. Khona abantu abathi bakushiyile xa ubuya izinto zakho zigcwele, hey, bashiya isimo simoshekile, xa ubuya bebabuya bathola kugcwele, ngoba uThixo usebenza ngabantu abasuka kuwe, xa bebuya bakuthola ugcwele. Sisebenza ngoThixo abantu bakuphusha kakhulu, bakususa kubo, kanti uThixo uyakugcwalisa, simthola ugcwele. Oh, Bali. Bali. 10 years xa ndijonga before aboNaomi bazawuhamba kule sigameko. It was 10 years before Naomi nomndeni wakhe, they made a choice. It was a choice in a hard time. Bekutshalwa, it was a season yokutshala bahamba. But xa ndijonga, they didn't have a choice. But they didn't have to make the wrong choice. Basuka, bahamba. Tupali, kandi ngijonga abanye abaphali basupporta le verse. Hey, abanye abantu bayasuka xa kutshalwa. When we have an idea, abanye bazakuthathela phansi. Hey, basuka bahamba. Wasala uPhoyasi watshala. Because they were oppressed. Sometimes we justify wrong choices because of difficult circumstances. That's a wrong choice because of difficult circumstances. They took a wrong choice. Basuka in difficult circumstances. Sometimes we take wrong choices in difficult circumstances. Not knowing that God will strengthen us. This morning, I want you to know, Mama, God will strengthen you. God will bless us to make the right choices. Tumpale, Andi Chonga, Sebabuyile, Tumpale. So Ruthie said to Naomi, what you Ruthie was clinging to Naomi when Ruth had an opportunity to leave Naomi. She clung to Naomi. Wahlala kuye in difficult circumstances. Wahlala, she clung to her. Sifuna abomama who will cling to other mothers. Kaizimo zibeta, kaizimo this doesn't make sense. You want women that will uplift other women. She clung. She clung. To Ruthie, I saw Naomi. Please, let me go to the field and clean off the grain. Akafuni position enkulu, ukala kancane, ukhumbuza uEsther uthi ufuna nje ukuthi bebaloke bazama ngizawuxosha emuva kwabo. Hey, sometimes we fight for those positions. Kanti uThixo uzaqalisa phansi. Uthi just please cela to clean after them. Please, ngiyacela, please. This conversation with Ruthie, Naomi uthi hamba. Uyahamba Naomi, she left. So Ruthie, on her own initiative, she was not forced. Sometimes you need to do things willingly, not forced. Give love willingly, not forced. She did it willingly. Because in the only condition, Naomi, I come Nandi,
noma ngayocela uKhinakazi Banibani just to make my mother-in-law happy. Ngiyambona kokuba akajabulanga, she has lost. But even when we have lost, cela ukuphakama noma ngayokorobhanyana washa amawindow just to make her just to make her happy. She happened coincidental. She happened to come to the part of the field belonging to Boaz. Default blessings. Oh, the woman was caught in the act of adultery. They were saving her. Oh, they were saving her. So Ruth uyaya kanti lento ayenzayo uzosithola is a default. Hey, uDavid bekahambisa isikhaftini. It was a default. It was a default blessing. Hey, uJoseph bekayobheka abaphuthi bakhe. It was just a default. Sometimes the things that we take for granted are default blessings. Sondela, come on, Sondela. Ruth, Sondela phakathi tumbhale, but Ruth came to the field because God was guiding her. Because Uthixo was guiding her. The things that you take for granted, and God is guiding you. David, if he grumbled, wouldn't have met Goliath. If Joseph would have grumbled, wouldn't have met Pharaoh. Come on. Kwesinye izinto Uthixo usebenzisa into encane. Uthixo ngasebenzisi into enkulu ngoba mkhulu yena. Sibabaza yena. Tumbhale. If Ruth had stayed home, if Ruth would decide and waited for a spiritual feeling, as I ate, sometimes you need to stand up, mama. Maybe mama sometimes you need to act, just stand up. Sometimes you need to just stand up. She never waited. Sondela. Many times we are walking in the spirit. Sambe moyeni. We can only see the invisible hand of God as we look back. You only see the invisible hand of God. When you look back, when I look back, I see that there was a hand that was involved. So Jackson, there's a hand that is involved. Oh. Labuya eBethlehem said to the reapers, Megafika, the Lord be with you. Megafika kubo ulisa abantu uthi the Lord be with you. The statement andifika kuso, even when he was in great wealth, but he's remembering the Lord. He says, I figure even when he's a boss, he doesn't allow the people to greet him. He greets people first. He says, the Lord be with you. The problem with us, when God has elevated us, we think we're important than others. He says, when he gets there, the Lord be with you.
says to them, the Lord be with you. Uyababulisa noma sekanakho konke, but uyababulisa. Siphila nabantu xa uThixo sesinikile izinto asibabona abanye abantu. Abotata sebazitholile izinto basababona abanye abantu. Ngoko makaqhele ukuthi ayi salukasami madoda athi qinisa, must respect someone noma engenalutho noma nento. Respect, value someone. Figure, the Lord be with you. So the servant was in charge of the repast. Tumpali, who's that young woman? Yabuza uBoyazi ukuthi yababona bathi ubani le ntombazana leyana? Ubani le ntombazana? Boyazi, the overseer, Boyazi of his harvest. Who does that young woman belong to? Ubani, hey, Ubani le ntombazana leyana? Ubani? God will identify you even when you are picking up leftovers. So Ruth was just picking up leftovers. God will identify you. Noma usebunzimeni, Naomi, hey, God will identify you. God will identify you. It's just picking up. It's just picking up leftovers. Was just perfecting this temporary job. She was just proving herself. She was just trying. Don't you say anything? Oh, Mama, never stop trying. Never stop trying. Never stop trying. Never stop trying. No, never stop trying. I want you to know, Xeni, whatever happens, never stop trying. She was just picking up. No, just leftovers. Just leftovers. Noma isimo besibheda. Noma besebalahlekelwe. But she was just picking up leftovers. She was identified. Esther was identified because she was treating right men, the king Gashi. She was just picking up leftovers. Adivala zayivulela umama Xeni. Last message, umama. It's just picking up leftovers. Picking up leftovers. Asingena mthandazweni Xeni. Anzawuvumela umama azawusondela uma ngabe khona abaculayo lafana today. Want you to lift up yourself. Asingena emthandazweni Thixo abusisa ukufunda kwelizwi layo namandla walo. Today Baba egameni lakho. Today we lift up every woman into your loving hands. This morning we lift up
every woman into your loving hands. Thank you, Lord, for the strength and grace and beauty you have placed within them. You have created this woman with a purpose. You have created this woman with an intention. You have created this woman, Lord, with a heart capable of deep love, and resilience. Lord, I pray this morning for the woman who leads to give her wisdom. I pray this morning for the woman who nurtures. Give her patience. Give her patience and peace this morning, Lord. I pray this morning to come for the woman who is weary or single. Give her rest and renewal of strength this morning, Lord. I pray this morning, Lord, for the woman who have doubts about herself. Remind her this morning, Lord, that she's fearfully and wonderfully made this morning. I pray this morning, Lord, for the woman who is healing those who are broken, Holy Spirit. Please, this morning, bring comfort and restoration this morning. I pray this morning, Lord, for the women who have dreams. Please, we have ideas, we have business ideas. Hey, I pray for those women this morning, Lord, to open doors no man can shut. Please, this morning, open those doors. I pray this morning that she knows her value. Want you to walk in her calling, Lord. Want you to remind her, Holy Spirit, want you to remind her that they must never forget that they are deeply loved by you. That they are deeply loved by you. Even when circumstances are overwhelming, please remind them to never forget this morning that they are deeply loved by you. Want you to help her this morning, Lord. Want you to help her this morning to rise in confidence. Please, to rise in confidence, not in doubt. Want you to clothe her with dignity. Abanesithunzi asiphuma kule nkonzo fulo mama abanesithunzi. Please, may they be rooted in faith, Holy Spirit. Want you to uplift your spirit this morning. I pray to God and I declare this morning that please guide their steps daily. Please guide their steps. Guide their steps daily. Guide their steps. Everyone, they think they're falling apart. Just guide their steps daily this morning. Want you to bless them this morning, Lord. Holy Spirit, bless them today to go. Bless them always. Please, this morning, to kakusele oyela mandla kazimulo yakhe yehle oya mathamsango asondeze bukumkani bakho. I
I pray, Lord, I bless this day. I bless ngabotata abakhona Thixo. Sipha amandla Thixo lenkazimulo xa sisekela omama Thixo namandla amakhulu. Sibe ngotata that are supportive to them Thixo. Sipha inkazimulo yakho moya namandla ekuseni. So there's ukumkani bakho. I bless this day. Declare and decree ngoba ukumkani bakho buvelile. Sondezile moya namandla, sondezile Yehova. Ngenelela mesolungeyo naseyinganeni sethu. Ngenelela kuyonke indawo Thixo namandla amakhulu. Sibe yivumbele imnandi mesolungeyo. Siqhaqha konke ekuseni. Simema umoya wakho ingcwele. Yehova Thixo inkazimulo. Siphakathi sezulu nengane xa sitsho ezikolweni siphakamisa udumo lwakho. Sithi uyingcwele Yehova Thixo mathamsanqa. Yehova Thixo inkosi. Hlala nathi moya namandla amakhulu. Sithi akekho ofana. We bless this moment. We thank you, Holy Spirit, to the things that you're doing, to the things that you have done, and the things that you're still going to do. We bless you, Holy Spirit. We love you, Holy Spirit. Guide us. Tell us somewhere in Jesus' name. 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 Amen and amen. Come here, guys. Into Tana. Thank you. Thank you. Thixo andikhusele umama. Thixo ndiphakamise. Asenza lo mcimbi senzela yena ukuba singathi njalo. Wherever you are, may God bless you. Never change. Even when things are changing, I want to say this morning, never change. You are loved. You are loved. If anyone didn't tell you this morning, I am telling you, you are loved. You are cherished. You're magnificent. You're extraordinary. Hey, you are more than a conqueror. You are wonderfully made. You are capable. You are smart. You are strong. You are what God says you are. God bless you, my beautiful family. May you vone Stemuraka zancedisa lokhu ekusondela abantu abangenayo. Thixo nikhusele. We will have a devotion tomorrow, especially for you, dedicated specially for you. You know, to some of us, bashiya kudala abazali, but I cherish the moment that you guys are here. You know, so this love goes to each and every woman that is here. May God bless you, my beautiful. Thank you. Bane bantu sabatamaile wena morena tolalaona. Bane bantu sabatamaile wena morena tlo la ona she la ni iwile miriti ya busihu kiena la una shelani iwile miriti ya busiu
ke re bane ba nthusa ba tsamaile wena morena tlo la hona. E re ke dumedise hoseng hona ha kajeno, ke dumedise bohle ba di-comment sectioneng, ke dumedise bohle bomme ba tlo kenang e ka modimo a ka ba lokolla jwalo ka ha e le Labohlano. Ntate modimo a lo ba tsoselletsa, ba tlo kena, ba tlo rorisa lebitso la modimo la ntate. Ha se lebitso la motho, ke lebitso la ntate, jwalo ka ha e le bomme, jwalo ka ha modimo a ile a re pepa o qaleng ha beke le jwalo ntsa re pepile ho fihlela letsatsi lena la kajeno. O no sa tsebe hore o beha eng hodima tafole, o le mme mohlolo mongwe, empa na o tekela tafole hobane ke modimo ya tshepahalang. E re ke dumedise bohle ba paneleng, ke lo theosa lenyolo ile ha ntate Qenisa ke le dumedise, ke re morena modimo a o etse hantle, ha o tsoha o re hlonolofatsa letsatsi le letsatsi. Ke lo dumedisa lenyolo ile ntsositseng hoseng la ka mohau le paballo ya hae. Ntate Qenisa ke bina pina ena ke re bane ba nthusa ba tsamaile, fela wena morena tlo la le ho nna, tlo ho tlo ntekela tafole pontsheng ya dira. Ntate Sholane o ile meriti ya bosiu e timetse, fela ha wena o le teng ha ke hloke tsebo ya motho. Ke ha ke dumedisitse o se mona ha kajeno. Lengolo la kajeno re le fumana bukeng ya Rute chapter 2 verse 5. Sehloho sa teng se re Rute o sebetsa masimong a Boase. E baleha ka mokgwa o tje. Jwale Boase a botsa mohlanka hae ya okametseng bokotodi, a re, ke mang? Ke moradi wa mang eo? Ha ke tla ke bina pina e reng lala honna Sholane e wele, lala honna hobane meriti e timetse, meriti kile ya hlaha jwale se itimetse. Ka hopola teng chapteng ena Naomi o ne a na le bana ba babedi, bana ba hae ba babedi ba hlokahala, le monna hae a hlokahala. Yaba meriti le lefifi le kena ka hare ho ntlo ya Naomi. A sala ka ba makoti ba hae ba babedi, ha sala le bo makoti ba hae ba babedi. Naomi a lokolla bana a re tsamayang le kgutlele mahabo lona hobane ba neng le tlile ka bona ha ba sa leyo. Empa ho ne hanna le mosadi wa sebele ya neng a kene ka lebaka la lerato, a re nna mo o yang teng le nna ke ya teng, mo lo shelang teng le nna ke lo shela teng. Mosadi ya neng a kene ka le ka sebete ka hare ho motse, maemo a dumela ka ba sa dumele. Mosadi enwa ke Rute. Bibele e re Rute itse ha bona hore jwale mohlolo mongwe wa lobokana, mohlolo mongwe maemo ha sa tshwana le ha ndenakwe banna ba rona ba phela, le ha ntate mratsala kana phela ka haro lelapa. Mohlolo mongwe re ne re le di-housewife, jwale ha ba sa leyo, ba ne ba re thusa ba tsamaile. Ke rata Rute ha lo iketsetsa o khutlela ho moatsala hae Naomi, a re ho ka ba jwang ha nka kena le nna ka lo tshwana le basadi ba bang, ka lo fata hobane ba ne ba re thusa ba tsamaile. Mohlolo mongwe jwale no so fetoha, o no bonahala hore o na le dintho tse di tsamayang di shota, a re mpane nna
modimo mphile matsoho matsalaka ho ka ba jwang ha nka tswa le nna ka lo kena masimo ka lo tshwana le basadi ba bang hobane ba ne ba re thusa ba tsamaile tshimolohong ke bua ka Genesi re modimo na bope motho ka setshwantsho sa hae ha qeta ho bopa motho ka setshwantsho sa hae a hlonolofatsa monna le mosadi jwale mosadi o hlonolofetse le wena mo dutseng teng o bona maemo a dumela kapa sa dumele hobane modimo o ile a o hlonolofatsa phahama mosadi wa ka phahama o sengona ha ka jeno ba ne ba o thusa ba tsamaile mohlolo mongwe o iphumana o le mme ya setseng ka hare ho lelapa o le single parent ba ne ba o thusa ba tsamaile ke rata Rute itse ha bona hore wa lobokana maemo ha sa tshwana le pele a re mme anka mme motswadi a re mme jwale ke bona e ka dintho ha di sa kopana ka mokgo di ne di kopana ka teng hampane ka tswa le nna ka lo fula jwalo ka ha basadi ba fula Bibele e re Naomi yaba wa molokolla o mo fa hlonolofatso e nngwe hobane Rute ha ka iketsetsa ha a re monna wa ka o hlokahetse ke iketsetsa ka mokgo ke ratang ha lo ntjwetsa o ile a kopa permission hore ha tswa ka lelapa matsala hae a lo tseba hore o ile kae a molokolla a re tsamaya ngwanaka hlonolofalo ke hlonolofalo eo ene ke bona Naomi a e fa Rute ha a molokolla hore tsamaya ngwanaka mohlolomong le yena o ne a bona maemo a ba se ba le ka hare wona empane Rute a bona hantle ho tshwanelehile hore a tsamaye le yena a ye masimong a lo fata koro ebe mosadi ha ba ne ba o thusa ba tsamaile o emetse bomang hore ba tlise koro ka hare ho lelapa la hao a o mosadi ya tswang o lo fata koro o ya masimong o lo batla koro provider ya hao ha e saleyo o batla basadi ba sebele wa bona ebile dintho je ba retseditse tsona simple koro ya rona o ka nka ivono o ka nka buhle o ka duba magwinya wa dula khone koro ya hao e o itlisang ka lelapeng hore bana ba tsamaye ba jile hore bosiu le robale le jile koro e o lo e fatang masimong ke ife Bibele e re hobane Rute o ile a hlonolofatswa ke Naomi hana a molokolla a kena tshimong jwale Boase o a botsa wa mmona ka hare ho tshimo wa bona hore o na le mosadi eo ke sa mo tsebeng ka hare ho tshimo ya ka o re o botsa mohlanka wa hae ya okametseng bakutudi a re ke moradi wa mang eo mohlanka a mo araba a re ke ngwanana wa Boase ya tlileng le Naomi ha ane a khutla naheng ya Moabe Bibele e re Boase a lo lokolla bahlanka ba hae a re mo tlohelleng a sebetse ka hare ho tshimo ke tseba hantle ngwana eo hore ka hare ho lelapa leo o setse le matsala hae ka lerato le boikokobetso mo tlohelleng hle mo feng metsi anwe mo feng dijo anwe le lona le seke la bela mo abuse mo hloko
hlokomeleng ha re tsebe ha o tsebe mme wa ka hore ha o tswa ka monyako dihlonolofatso tsa hao pele ke dihlonolofatso tse jwang tlohela o dula o lla tlohela o dula o batla hore batho ba o thuse wena o dutse o sena thuso e wena o ipatlelang yona o sena thuso e wena o ka ithusang ka yona basadi ba tswa basadi ba hlapa basadi ba ema mo dikhone ba tshwere di emere tsa magwenya ba dubile ha o dubile jwalo ha o ntso duba jwalo o re ntate nkape se ka matla hore kgwebo ena yaka e tsamaye hantle hore ke tlo fepa bana e ra ke ema khone ebe hona le mohlanka wa modimo ya tlamponang ya ba hore mo tlohelleng a sebetse ke a tseba hore o tswa kae ke a tseba ke moradinyana eo ya setseng le matsala hae ke a mo tseba hore ke moradinyana ya ikokobeditseng ya ileng a ba le lerato la matsala hae Rute o ile a kopa hlonolofatso ho matsala hae ha iketsetsa wa bona ha o setse molekane wa hao a o tlohetse ka haro lelapa ha o tjho hore o iketsetsa ratase tseba hore o ntso le Mrs. Mang mo hobane o sile ka lefu tseba hore mo o sa le mosadi wa motho o teng ha ayon tsa le o ntso le mosadi wa motho spirit sa hae se sa phela ka tlung hlompha ntlo eno hlompha bana ba hao hlompha batho e re ha ba o bona ba bone mosadi wa sebele o mosadi ya jwang o mosadi ya ileng a fumana dihlonolofatso mohlolo mongwe ya re ere ha o kopa ho modimo hore ntate modimo ba ne ba nthusa ba tsamaile ke kopa ho nka step se seng ke tle ke etswe ke tsamaye ke lo batla mosebetsi ntate ke kopa hore o mpulele dikgoro o mpulele menyako hohle mo ke tla kokota teng ere ha ke kena ba ke bang mpone ba bone khanya ya hao sefahlehong saka hore ke lo ba mme ya sebeletsang bana ke lo ba mme ya dutseng lengwele ke lo ba mme ya tshwereng lelapa la hae ka matsoho a hae eseng bomme ba lo senyang eseng bomme bankang banna ba bang ba ba kenya ka hare ho malapa a banna ba bona Rute o ile a ikokobetsa ntwe nngwe le enngwe o ne a etsa ka boikokobetso ho matsala hae ha tloha a itsamela fela ke ka ho a ileng a ba le hlonolofatso mo masimong mona a re lo batla koroteng alo elelwa alo bonwa ya ba itse ha bonwa ba monkela hlohong o sengona ha ka jeno bo mme phahamang o sengona ha ka jeno ba ne ba le thusa ba tsamaile ho thata hore o le mme o le ntate ka hare ho lelapa ha o ro fela ka mona ho fela ka mona ha o ruthiba ka mona ho senyeha ka mona fela ha o nka tsohle o di hoeletsa modimo o re ntate modimo ke maemong a tjena ke kopa ntate modimo nkape se ka matla wena ka sebele modimo ke modimo ya sa hlolehe o hlohonolofaditse o tla o hlonolofatsa o tla o tekela tafole pontsheng ya dira ha o keke ha ba le letsatsi le o le fetang o saje modimo o tla romela batho ba ileng hore ba o tekela tafole fela ho batla mosadi wa sebele ya sa duleng a fetotse a phutile matsoho hobane o phetotse matsoho mosadi ba ne ba o thusa ba tsamaile yo provider e re monna ke provider e tsamaile jwale o etsa jwang mosadi ke yona Rute itse ha bona maemo a lobokana
itse ha bona maemo a lobokana a bona hore jwale ha o sa tshwana le pele o hlokahala ke phahame mohlolo mona bona hore matswale wa hae o se a tsofetse matswala hae a ke ka ya masimong a bona hantle hore a ye masimong alo chika alo batla koro hore a khutlisetse hae hore yena le matswale wa hae a tloja rute ona ikokobeditse ka haro lenyalo le modimo a ileng a mohlonolofatsa ka lona ona ikokobeditse ha ka kena ka haro lenyalo ka lebaka fela la dintho o ne a kene ka haro lenyalo ka lerato itse ha lo nkakano a itlama tsohle tsena itlama ka tsona le lehodimong di ile di a tlangwa a re basadi ba tshwana le rute re dutse mangwele mo modimo a re beileng teng e re ha re fumana teng ha re bona re lla teng a lo re hlonolofatsa o re fumana re ntse re dutse mo basadi ba lengwele ba kae basadi ba lengwele bao ba bopa malapa bona ka matso a bona e seng basadi ba tsamayang ba etsa dintho tse sa lokelang ka hore banna ba bona ba tsamaile o ntso dutse mona lebitso ke la ntate le la mora le la moya o halalelang amen. Os Queen ke a dumedisa Mama Yvonne ke go leboge mma ka molaetsa wa letsatsi ke kope tshwarelo e kgolo ko le godimong ko dibitsa ka di tshwarelwang teng Mama Yvonne ke bona ke requestile ga ke itse mme wa ka gore ke tle go reng empa this morning lekwalo le budq ali re fileng ke utlwa le nkama ke utlwa le ntshwenya selo se segolo Mama Yvonne se se ntshwenyang ke gore Ruthe o ra Naomi a re mme ke tsamaye ke ye ko masimong. She did not say or she did not know that go na le motho gate Boase o modimo a mo tlhonolofaditseng. She just decided to go. I'm not going to sit here. There is something that you said, Maka, how simulula, waitsa, ko Ruthe 1, verse 16. Mo Rutheng a reng a ra matsala a gwe a re, o se ke wa nthapela gore ke go tlogele, ke boe ke kgaogane le go go sala morago. Gonne kwa o yang gone, le nna ke tla ya gone. Kwa o lalang teng le nna ke tla lala teng batho ba gago e tla nna batho ba ka le modimo wa gago e tla nna modimo wa ka Mercury I wanna get network. Hello ma, can you hear me? Okay, yes mme wa ka tswella pele. Ka bona Mercury no sokodiswa ke network. Anebantu sa welcome Mercury. Can you hear me ma? Ya mama o ka tswella ma. Mercury oh Jehovah Maile wena o ka bua Mercury. Hello Mama Yvonne. Bua mmera wa utlwahala. Wena morena so wena morena
tlola ona wena morena tlola. Mme Queen mme Queen o sokodiswa ke network hoseng hona ha kajeno. Hoseng hona ha kajeno lengolo la kajeno le batla basadi ba sebele. Mme o hlohonolofaditswe. Mme Modimo o ile a o hlohonolofatsa. Mme hoseng hona ha kajeno ke wena mme ya tshwanetseng ho tsamaisa lelapa. Ba ne ba o thusa ba tsamaile. Tsa mo tshwana le mosadi Rute, mosadi ya itseng e re ha bona dintho di lo bokana, a lo phahama, a lo kopa permission ho Modimo hore Modimo mohlolomong a ketswe tjena hobane ke iketsetsa fela ntate ke batla ho beha dijo tafoleng. Tsa mo hlohonolofatsa metsamo ya ka le matsoho a ka, mo ke lo tsamaya teng ke lo kokota teng tate Modimo. Tsa mo mpulela menyako ntate hore ke tlo ba mosadi wa sebele ya bopang lelapa la hae ka matsoho a hae. Ke lo ba mosadi wa sebele ya tekang tafole pontshe ya dira. Wa tseba ka nako nngwe ha molekane a tsamaile ka hare ho lelapa, ba shebile hore o tlo sala o phela jwang, ba lebetse hore Modimo tshimolohong o ile a re ke o bopa ka setshwantsho sa ka ebile ke a o hlohonolofatsa. O tsebile o soka o e ba teng, jwale molekane wa tsamaya kapa jwang o tla o tekela tafole pontsheng ya dira. Bomme le seke la lahla tshepo, mohlolomongwe ha balekane ba lona ba se ba tsamaile. Tsa mo tshwanang le mosadi Rute ya neng a dula a re Modimo ke tla dula tshepong ya hao le paballong ya hao, nkeke ka sutha ho wena le ha maemo a letse, ke tla dula ka mehla ka tlung ya morena, ke tla dula ka mehla. E kaka o na tjho jwalo Rute a re le ha maemo a ka ba jwang a fetoha jwang, ke tla dula tshepong le mohaong wa hao. Maemo a ileng a nhlahela nkeke ka sutha ho wena hobane Modimo wena o ile wa nhlohonolofatsa. Modimo o ile wa bopa motho ka sebopeho sa hao, wa hlohonolofatsa monna le mosadi. Le ha ile monna wa ka le nna o ile wa nhlohonolofatsa, ha wa ka wa hlohonolofatsa yena fela. Ke tla dula tshepong ya mohau wa hao le paballong ya hao. Ba kae bomme ba dutseng maemong a jwalo, ba kae bomme ba dutseng mohau le paballong ya hae, le ha maemo a dumela kapa sa dumele, le ha bao ba ne ba ba tshepile ba tsamaile, kapa mohlolomong bao ba ne ba ba tshepile ba fetohetse, fela wena wa dula paballong le mohaung wa Modimo. Mme Queen a ke tsebe o so khuphile mme wa ka. He lifted me up on the deep muddy clay, and he planted my feet on the King's highway. And that is the reason I sing, I shout, for Jesus came down, and he lifted me. Gotwe Naomi o tsamaya le Rute ba tsena ko Bethlehem go tsoga bobirego basadi ba botsana a kene Naomi go tsore lo se ka ba mpitsa Naomi lo mpitse Mara gobane Modimo o ntliseditse tse di botlhoko. Ga ke ko Mayvon, I am here, a wealthy man whose name is Boaz,
wa goroga Menuki o sokodiswa ke network. Mme Queen okay. Kena okay mme I think I will just allow others to get in ma because it looks like wena ha o nkutlwe hantle but I ke tsebe I'll just step down mare ke botlhoko wa itse I just wanted to get into this word. Queen. o ka bua mme wa utlwa ha Re utlwa. mme Queen Hello. bua mme wa ka bua se modimo a o laetseng sona modimo mme wa ka Menuki mme Queen o sokodiswa ke network o ka kena ha a khutla o tla oh kena mme Queen okay Menuki lentswe ke le reng ho sengona ha ka jeno boa se alo elellwa rute a botsa hore ke mang ya keneng masimong e re ko fe mme wa ka o tsame ka yona Morning, me Yvonne. E senta botse jwale nako. Ke kene ka nako e khutshwane. Ne ke re ke tla kena before ke kena mo mosebetsing. Jwale se nsile nako. Hello. Hello. wa ka ho lokile mme wa ka Thank you. mme tlotlo Re ke nke sebaka mme Yvonne ke o dumedisetse ka tlasa letsoho le le matla le itseng modimo ha o tsosa ka jeko o matlafatsa yaba o tshollela molaetsa ka tlasa bophelo ba hao hore o tlo pholosa bana ba hae ha ke etsa jwalo mme wa ka ke o dumedisa ke mathele haholo ke mathele ka tlasa di comment section ke dumedise bana ba modimo ba modimo a itseng ka jeko a ba fa sebaka sa ho tsoha ka jeko ke re fela ya tshepisitseng o a tshepahala ke bona mona bukeng e butsweng ka jeko mme wa ka mme Yvonne buka ya Ruthe re kopana le basadi ba babedi basadi bana e ileng mmatswale le makoti wa hae empa bona ba itse hantse ba tsamaya tseleng ya bophelo yaba modimo o a fihla ka hara bophelo ba bona o ba nkela balekane ba bona empa yena Ruthe o ile a dula le matsala hae a re mo ke tla shwang teng ke tla shwa le wena jwale re kopana le yena Ruthe a kopa mamatsale wa hae ho ya ho ilo batla koro mohlolomong le wena o mosadi ya ileng hore modimo o ile a kena ka hara lelapa la hao a re ha kena ka hara lelapa la hao yaba wa o hopotsa boholo ba hae yaba o nkela molekane empa modimo hana kena ka hara lelapa lao o na sa kene hore a tlo utlwisa bohloko hobane modimo o ya tjho hore ho le hlohonolo ya dumelang teko ka hara bophelo ba hae hobane yena o tla phela jwale ka motho ya lokileng ho tshele Naomi ba ile ba dumela teko e kene ka hara bophelo ba bona empa itse teko ha e kena ka hara bophelo ba bona modimo a ba nkela molekane ya ba bona ha ba lebale hore ba tshwanetse ba phele hobane mohlolomong ka nako enngwe ho la le mosadi ya modimo a kileng a kena ka hara bophelo ka hara family ya hae a nka molekane wa hae yena bona
ka re bophelo se bo fedile yena bona ka re bophelo se bo fedile wa bona mme Ivone ha ke bala pale ena ya matsale le makoto wa hae mohlolomong ke le ngwana sa nyalwang mohlolomong ke tshwanetse ke itshwarelle ka yona habe mohlolomong modimo o tla nhlonolofatsa ka hara lenyalo hore le ha se ke kena ka hara lenyalo a mpha molekane se tshwanetseng ke se tsebe hore motho he is not in a permanent life o tlo tsamaya nako ha se e fihla ke rata fela ha Ruthe a sa bona hore le ha se ba sena ba lekane dintho ha di tsamaye hantle empa wa tsamaya o ya ho matsala hae o ile kopa fela tetla o kopa fela tetla hore matsala hae a modumella kene ka hara masimo mohlolomong le rona ho ya masimong a rona hobane masimo a rona ke ha re ya thapelo mohlolomong le rona ha re ya masimong a rona re le kgweding ya bomme re tshwanetse o ile kopa tetla ho modimo re ile botsa modimo hore ana modimo re ka kgona ho kena ka hara masimo mohlolomong ha re ya ka hara masimo re ile batla yona koro e ke fetolang ka hore ke bophelo re sa ilo batla bophelo empa re ilo batla bophelo ka hara masimo man re tshwanetse re ye ka thapelo re tshwanetse re kene ka hara masimo a rona re kene ka thapelo mohlolomong hona le diemo tse etsang hore re be re batla ho ya masimong empa ha re ya masimong we need to go really strong hobane re sa ilo ntsha koro ka hara masimo we need to go and pray harder because we need God. The situation is not allowing us empa re tshwanetse ho ya masimong re ilo kopa tetla utla Naume ha araba yena Ruthe ore ya ngwanaka mohlolomong ka jeko seng ha re ya re ilo kopa tumello ho ntata rona ya mahodimong ho kena ka hara masimo ho kena fela ho ilo ntsha koro re tshwanetse fela re ilo kopa modimo yena o tla refa tetla ya hore re ya hobane re tshwanetse re ilo rapela ho thata tseleng e re tsamayang wena mme Ivone ho thata tseleng ya bodumedi hobane wa bana tsela ya bodumedi e batla motho a nang le tumelo e batla motho e leng hore foundation ya hae e strong wa bana tsela e re leng ho yona wena mme Ivone e funa ba omelele e funa abantu abaqinile ayifuna abantu abantenga re tshwanetse re tie tumelong hobane wa bana ha o ka tia tumelong ya hao le masimo ka swa utlwe man la so kena ka hara masimo o sa ifumane le yona koro yeo you'll have a faith ya hore ha ke kene ka hare ke tlo kgona ho fumana koro empa bana Naume ha dumella Ruthe ra kene ka hare a tsamaye a ye yona masimong a ilo batla koro ya ba Ruthe wa fihla wa kgwahla mohlolomong le rona ka hara maphelo a rona re fihlile re a kgwahla merozo re a kgwahla ka hara bophelo bo re leng ka hara bona re a batla man re a batla empa ntse re batla ha re batleng ntse re rapela re ska batla fela ka matsoho empa re batleng ka molomo bana ba bana ha se modimo wa hao ha se o le thata ka hara bophelo ba hao the only thing that you need to do o tshwanetse fela o theole moyo halalela o tshwanetse fela o theole moyo halalela hore fela o tlo fumana se o se batlang Ruthe wa fihla ka hara masimo wa kgwahla man wa kgwahla ka hara tsimo wa batla ya ba boa se wa fihla o tswa Jerusalema ara fihla ka hara tsimo o tla o reng ho bana ba modimo o re morena a le hlono fatshe mohlolomong ka jeko ke ntho no tshwanetse hore o utlo seng hore morena ha o hlono fatshe in the journey ya hao ya
o ile batla mosebetsi modimo ha o hlonolofatse in the journey ya hao ya ho ya sepetlele mohlolomong o na le operation e leng hore o ile e etsa morena ha o hlonolofatse in the journey ya o ile o lokisa lenyalo la hao mohlolomong le a thubeha lenyalo la hao modimo ha o hlonolofatse in the journey ya o ile o lwanela the custody of your children modimo ha o hlonolofatse man ho tsohle tsa o tla kopana le tsona kajeko hobane bophelo bona bo tshwere ke modimo bo batlonga modimo ha re kena ka hara tshimo re ile batla koro ha re keneng ka thapelo hobane re need a hlonolofatse wa bana ho tsohle tse o tlo kopanang le tsona morana ho hlonolofatse hobane wa bana from now on how special until letsatsi le lo subela ha re tsebe re ho tlo etsa lanka hara maphelo a rona ha re tsebe seo modimo a re behetseng sona empa fela nna se ke ratang ho le jwetsa ka kgwedi ya bomme ka Friday ya ho qala kgwedi se e qadile man ke tlo re fela mo o ilo kenang teng mo o ilo kokotang teng mo menyako e kwetsweng teng modimo a o hlonolofatse hobane kajeko re sa ya weekending ra need-a mahlonolofatso a modimo ra need-a o hlonolofatseya bana re tsebe re weekend ena e re tshwaretseng empa re tshwarelleng thapelong ha re kene ka hara masimo ao re rilo batla koro re kene ka thapelo hobane modimo kajeko o go hlonolofaditse modimo kajeko o hlonolofaditse wena ya tswang hoseng a tshwereng seveo modimo o hlonolofatse man modimo a ile o bulela menyako e kwalehileng modimo a ile o bulele le hodimo a ntshe mangelo ya tsamaile wena hobane hlonolofatso e duma bophelo ba hao hobane wa bana kajeko modimo o re morena ha o hlonolofatse mohlolomong ha wa tsoa hantle mohlolomong ha wa tsoa ha monate mohlolomong o robetse o se o ntse o tota empa nna ke batla re ho sewa kajeko modimo o hlonolofatse man modimo a bohloko ba o kopaneng le bona beke e sa qala man o sa tsebe hore dintho di tlo kopana jang modimo o hlonolofatse modimo o hlonolofatse modimo diemo tse re kopanang le tsona modimo re hlonolofatse o tla jwala boa se ha qeta fela ho hlonolofatsa bana ba modimo a re modimo o hlonolofatse ya ba le bona ba arabela ba go yena modimo a be le wena le yena be le wena bana beso ka jeko I think I need a hlonolofatso e tswang ho modimo hobane di ngata dintho tse re kopanang le tsona tseleng ya bodumedi di ngata dintho tse re kopanang le yona tseleng e re tsamayang ka yona empa ka jeko re hloka fela hore modimo a re hlonolofatse modimo a re hlonolofatse bana ba ntate hobane ke Friday ya ho qala re ya weekending re sa tsebe mme bone hore modimo re tshwaretseng empa di hlonolofatso tsona re ya di hloka o tla bo a se ha botsa mohlanka wa hae wa botsa hore ana ke morwadi wa mang o mohlolomong lwana ha o kena ka hara office eo ya interview they will see the image of God mohlolomong ba tla botsana hore ona ke mang mohlolomong mo o yang teng mo ile hore o ile lwanela custody ya bana bao mohlolomong modimo o ile phamisa letsoho la hae ba botsane ba re ke morwadi wa mang ona when there is something in you that etlo etsang ho batho ba sale ba botsana hore wena o morwadi wa mang there is something the Holy Spirit is upon you modimo tsamaya le wena o tsamaya le lenyelo hoi ka hara bophelo bo phelang ka hara bona mo tseleng o tlo tsamayang ka jeko le weekending kaofela batho ba tlo botsana man ba tlo botsana ntate Matlaila hore ana ke moro wa mang ona ba tlo botsana ka jeko Mayvon
hobane ho na le ntho e ba e bonang man. There is something e bontshang e etsang hore batho ba botse hobane ho na le moya o halalelang hobane wena Modimo o ile a phalmosetsa letshwao la hae le matla hodima bophelo ba hao. Ke ka moo batho ba tlo botsanang hore na ke morwadi wa mang. Ngoba wena unophawu, ngoba wena unophawu likaThixo. Wena uThixo wakuphawula ngophawu lomnqamlezo. Namhlanje abantu bazobuza, batho bahlobosa kaje kuMavon abakopana le wena hobane o na le ntho e fetohileng ka hara bophelo ba hao. O na le ntho e Modimo a e fetolang, lehodimo le a fetola man. Wa bona ha o kena ka hara masimo a hao o ilo batla ha o kene fela empa o kena ka thapelo e tla o pholosang ka hara leeto la hao, e tla o pholosang, e tla etsang batho ba botse hore morwadi wa mang, hore morwadi wa mang. Wa bona ha o kena ka hara dintho man, o kena o na le smell, o kena o na le smell, o kena o na le smell se nkgang ha monate. O re le ha se o kena ka hara batho ba botse ho na le ba bang ebile batho ba ska be ba o undermine hobane wena o fiwe kgotso man, o hlonolofaditswe kajeko hobane wena o hlonolofaditswe ke ka moo Modimo, ke ka moo batho ba tla botsang hore moradi wa mang. Bomme ha re reng kajeko ha re lo kena ntshimong re kenelle ka thapelo, re kenelle ka thapelo hobane wa bona koro e re batlang re tlo ifumantshwa man, re tlo ifumantshwa koro hobane re kena ka hara tshimo re tshwere tsona disabole tsa moya, re tshwere tsona dintwa re tshwere tsona dintho tse re tlo lwanang ka tsona memoyeng hobane re lwana le memoya tseleng e re tsamayang go yona, tseleng o tlo kenang ka hara tshimo o le mme o ilo batla koro ya bophelo ba hao hobane wena o lahlehetswe. O bona ke ba rata basadi ba babedi, Mmatsale le makoti wa hae hobane ha ba ka ba lahla tumelo, ha ba ka ba lahla tumelo. Le ha se bontate ba ntlo tsa bona ba se ba le siko empa bona ba ile ba dula tumelong hobane Modimo o kile a kena ka hara kelello ya yena a kena ka hara kelello ya hae a re mohlolomong ha o ka kena ka hara masimo ho na le ntho o ka e fumanang. Mohlolomong ka hara bophelo ba hao ha o tsebe hore ho tlo kopana eng, batho ska nyama moko hobane wa bona Modimo re mo rapelang wa kgona ho kena ka hara dikelello tsa rona, wa kgona ho kena ka hara menahano ya rona. A o jwetse fela Mavon o seng o sa tsoha fela a re wa bona seo tshwanetseng o qale o se etse o seng ke sena hobane Modimo wa bona hao. When you allow God in the morning, when you allow to speak to God, I always say, Kobatong, wabana how to I saying when you want to hear the word of God. Obatlo utlwa Modimo fela ha seba ka hara tsebe ya hao. E tshwanetseng o etse fela ha o bula mahlo saying, just give God 2 minutes of your time and say good morning Holy Spirit. Wabana rona batho ba dulang lefatsheng re ipitsa batho ba lefatshe empa re se batho ba lefatshe Mavon re le batho ba Modimo re na le ntho tsa hore re fe batho di good morning o seng re le ba la fa Modimo di good morning empa re ya ho yena re na le bo haletsatsi le thabileng. I usually say, saying before you can say good morning to your husband, you need to say good morning to God. You need to give God the good morning before you can give anyone the good morning. Just wake up and open your eyes, or even close your eyes. And say to God, good morning, Holy Spirit. I am listening to you talk to me. I am ofefela Modimo 2 minutes of your time. Pele fela o ya untatwaka waka tlugo go dumela mohataka pele o ya baneng bao o re dumela mohataka. You need to say God. Modimo, good morning. You need to say good morning, Holy Spirit. I'm listening to you. Talk to me. Give me the message of the day. Bese hona o tla reng dumela mohatsaka o tsuwile jang o seng o bana o qadile wa dumedisa Modimo wa hao pele
o qadile wa dumedisa modimo wa hao pele wa bona ha re ka ithuta fela re normalize ntho ya o dumedisa modimo pele re ska nne ntse re ya ho yena modimo re ilo leboha re re modimo re leboha tshabo ya letsatsi re sentse se re itse o batho good morning mhlela mo nka nako nngwe ke na le nka ka tsela ya ka special ke re mhlela mo re modimo you don't deserve the good morning empa you deserve the thank you hobane modimo di deserve ka ofela man you need to give God the good morning hobane yana o tsusitse ka jeko a kena ka hara bophelo ba hao a ba le wena so you must know always say good morning to God before you can say good morning to anyone wa bona ke mo tlo utlwang molaetsa wa hao ke mo tlo utlwang molaetsa wa hao wa letsatsi ha modimo a seba fela ka hara tsebe ya hao a re fela bona mme e bona se fela ke kopang ka je ko sietse ke kopa fela o hlonolofala ha qeta mo wa tsoha o dumedisa bohle ba leng ka hlong bese o ya na o ilo leboha thabo ya letsatsi o leboha hore modimo na o mphida letsatsi le letjha ke a leboha ke hlonolofatso ya hao e o e fumanang ke a leboha hlebo mme e ka re modimo go hlonolofatsa letsatsing la ka je ko re santsane re kene ka hara tshimo re santsane re batlana le koro re le bomme re santsane re ilo ya ho modimo re ilo kopa maitshwarelo hodima dibe tse re di entseng tse re di tsebang le se re tsa di tsebeng re kope fela modimo ra hlatswa matswa a rona a nang le madi matsohong hobane re le bomme ka jeko re se re kgona ho bola bana ba re ba kopileng ho modimo empa fela ke kopa re kgutleleng ho yena re ilo kopa fela maitshwarelo o ka re modimo ka mpolokela lona weekendeng kaofela modimo re boloke ka tlasa letsoho la hae le matla ka lebitso la Jesu Kriste morena wa rona amen e re lebohe mme Tlotlo mme wa ka mme wa lengwele ra leboha ho sengona ha ka jeno ka mantswe a matla wa re koro e teng masimo a teng masimo a namile fela a batla basadi ba sebele hore basadi ba sebele ba lo kenang masimong be ba kupile pele hae mmuso hore ntate tsamaya le rona re tlo kena masimong letsatsing lena la ka jeno ke utlwa hantle mme wa ka o re mohlolo mongwe o mme ka haro lelapa o setse o ile a tsamaya molekane wa hao o lo tsamaya o sengwana ha ka jeno o lo batlana o lo lwanela dintho tsa bana ba hao mema modimo pele maemong ohle kena masimong e re ha ba lo lebella ha ba lo sheba ba botsane ba sa dutse hore ke manyelwa o ba re ha ba o sheba Tlotlo ba bane o sa tshwane le batho ba dutseng mo hobane wena o apesitse ka matla modimo wa rona wa re hlapisa Tlotlo wa bona ha o le mosadi ya lahlehetsweng ke molekane Tlotlo nna ke mosadi ya lahlehetsweng ke molekane ke mme ke ntate ka haro lelapa empa no tenya ntsamaisang ha ke tsamaisi ka mehla le matsatsi ha ke lo kena masimong ke re ke lo batla ke lo fata koro ke re ntate nkapese ka matla wena ka sebele hobane ha ke tsebe masimong ao ke tlo kenang ka haro wona ke tlatla ke fumana koro kapa ha ke lo ifumana mohlolomo wena modimo nkapese ka matla ha ke tsebo sengwana ha ka jeno mme wa ka modimo ha o fumana o le kae ha ke tsebe ho sengwana ha ka jeno o mme ya dutseng lengweleng ha ke tsebe ho sengwana ha ka jeno o kopa authorization ho modimo kapa o tshwana le mosadi ya neng a dutse le molekane wa hae itse ha monna wa hae a tsamaya ya re hanka a tsela ya o ya masimong ebe o ya masimong a sa lokelang o fumana mohlolo mongwe masimong a ntse a tsamaya ka haro wona ha ro lo kotula koro a fumane koro
koro e omeletseng e senang dijo ha ke tsebe mme wa ka o sengona ha ka jeno hore masimo a o lo kenang ho ona o kopa pele ho morena modimo o re o hlohlo a ko iphe 1 minute fela o seng ho hong le ho hong o re ntate ke a leboha o sengona ha ka jeno ke butse mahlo ntate a matla ohle o mpontshitse kganya ya letsatsi le wena o nhlahiseditseng lona ke lo kena masimong tate ke kopa dihlonolofatso tsa hao yaba mohlolo mongwe modimo wa reteleha ha reteleha wa o hlonolofatsa hobane o ile wa bokopa pele o ile wa qala ka yena hore ntate ke ya masimong hohle mo ke tlo tsamayang teng tsa mo bula menyako e kwetseng hobane wena modimo wena mo butsing teng ha ona motho ya ka kwalang mehlotlo ka utlwa lengolo la ka jeno le ntsikinya hobane ka fumana ke le mosadi mohlolo mongwe ya dutseng tlasa paballo le mohaung wa hae ke yana ya ntsamaisang ke yana ya mpha matla ke weletsa ka letsatsi le letsatsi motshehare ke batlana le mo nang le thapelo teng ka hobane ke lemohile hantle hore ke yana ya mpha matla ha o thuso re ke kene masimong mohlolo mong be ke sa kotule letho empane ke mosadi ya batlang hore e re ha ke lo kena masimo e re ha ke lo fata dijo e be ke fumana hlonolofatso ka lebaka la hore ke ile ka mo mema pele maemong ohle a etsahetseng wa bona mmetlotlo itse ha molekane wa ka a qeta ho hlokahala ke qeta ho iphumana hantle after all ka re ntate ke rata ho ka dula ka tlung ya hao ke rata hore wena o ntsamaise bophelong bo ke tlo shebanang le bona a ke re mohlolo monne ke le comfort zone hobane ho na le molekane ho na le motho ya nthusang dintho fela motho ona o tsamaile shelane wele meriti ya bosiu ke ye se fifala modimo fela modimo wena ke na le tshepo le tumelo ya hore wena o tlo ntsamaisa metlotlo ha ke robale ke saje ebile modimo nketsetsa mohlolo o blessa o feta ka lebaka fela la hore ke mo kentse mererong ya dintho tsohle tseo ke di etsang o mphahamisitse ka lebaka fela la lengwele mohlolo mongwe mmetlotlo wa bona ha ba lekane ba le teng ra ithebana re nka balekane ba rona ile badimo ba rona re beya dintho tsohle hodima bona modimo o tlo mo suthisa dula comfort zone e o leng ka hare ho yona modimo o tlo mo suthisa bao o ne o ba tshepile ba tlo tsamaya mme wa ka o tla qala fatshe o tla tseba hore o ye lengweleng o tla tseba hore o lo buisana le mang ho seng hona ha ka jeno ha re lo kena thapelo bomme ntlu e hawa ke mosadi ntlu e hawa ke mosadi ya bohlale ntlu e hawa ke mosadi ka matso a hae ba ne ba re thusa ba tsamaile ha o se bohlale ha matso a hao a sa hlonolofatswa ha o ile wa seke wa lo kopa bohlale ho ntate modimo hore ntate modimo a be wena ya ntsamaisa maemong ohle ao ke tla kopanang le ona a be wena ya tlo ntsamaisa modimo wa o tsamaisa hobane o ile wa lo mokopa ha wa ka wa iketsetsa dintho eskare ha molekane wa hao a tsamaile ebe wena o kena masimong ao ileng hore ba tla fetola wena ba tla o etsa apole ba tla o etsa piere ba tla o etsa banana ba change
buisane ka wena shebella mme wa ka hore o kena masimong a jwang di-vegetable tseo reng wena o lo di kotula mohlolomong ha o ile wa ske wa lo kopa ho morena modimo tsa mo sheba masimo a o kenang ho ona tsa mo hlokomela masimo a o kenang ho ona mohlolomong ba teng batho ba ntse ba lebelletse boemo ba hao hore fela ha ka re fela o kena masimong ke setse ntse ke kene lebella mme wa ka tsa mo ba mosadi ya bohlale ya ahang lelapa la hae ka matsoho a hae tsa bo ba mosadi wa lengwele modimo o tla o fa bohlale modimo o tla o bontsha tse lokileng le tse sa lokeng hobane yena o tseba merero e metle le e mebe a re lo kena thapelong hoseng hona ha kajeno la bohlano lena la kajeno re lo kopa ntate modimo hore a lo re fa bohlale re lo kopa ntate modimo hore ha re lo kena masimong ha re lo fata modimo re bontshe bohlale hore ha re kena masimong re tsamaye ka direction e lokileng ke weekend ba bang ha ile weekend ba kena masimong a sa lokelang modimo ba khutlise hle hobane ke wena fela ya ka ba fang bohlale ba pele ko tshaba Jehova bohlale ba pele ko tshaba Jehova ebe Jehova wa o hlonolofatsa hobane o re o ile a hlonolofatsa monna le mosadi jwale ha monna wa hao ha tsamaile a se hore o ikentse khaete man o tshwantse o iketse khaete man o lahlele hodimo mo fufela teng o wela teng ebe ba o thwanaka e ba mosadi wa sebele ho sengona ha kajeno ha re tlo rapela basadi kaofela a re lo hahamalla a re lo phahama re lo ba basadi ba reng ha re kena tshimong re lo bona bana ba rona ba hloka rona bana ba rona ba batla re ba be difubeng tsa rona bana ba rona ba batla lerato la rona jwale ha o ntso tswa ka haro lelapa ntate a seyo o ntso tsamaya o batla o hlokomela masimo a mang ko strateng bana bang ba qetella ba nkile qeto ya hore mohlolo mongwe ntate o tsamaile le mme ke yona wa re tlohela jwale mohlolo mongwe ntho nka etsang gore ke kene strateng bomme baka hlokomelang masimo a le wa kotulang hoseng hona ha kajeno a re lo iphumana re lo ba basadi ba bohlale ba ahang malapa a bona ka matsoho a bona e re matsoho a rona a re kope hlonolofatso ho modimo hore matsoho a rona mo a tshwarang teng re tle re kgone ho fumana ditholwana tse lokileng modimo o re file matla o ile a bopa motho ka setshwantsho sa hae ha qeta ho bopa motho a hlonolofatsa monna le mosadi mme o hlonolofetse le wena le ha maemo a ka ba jwang o hlonolofaditse o batla hlonolofatso e tswang ho mang o batla hlonolofatso e tswang ho mang o tla kena masimo o re o lo phanda o phande le mo sa lokelang teng qetellong ya diqetello o bo kene mo no sa lokela ho ro kene teng hobane basadi ihlokomeleng basadi ba shwa ka lebaka la o lo kotula masimong a sa lokang bomme e ka modimo ka rapesa ka matla e ka modimo a ka re khutlisa e ka modimo a ka re khutlisa hobane o ile a re hlonolofatsa a re lo bonang hlonolofatso e kgolo e modimo a kileng a re hlonolofatsa ka yona re seke ra batla hlonolofatso ho batho o re file matsoho o re masimo ke yana a batla basadi ba bohlale mosadi ya bohlale o aha lelapa la hae ka matsoho a hae a re lo aha matsoho malapa rona ka matsoho a rona hobane o re file bohlale lebitso ke la ntate le la morale la moya o halalelang
Mabaledi wa ho loka hoseng ona ha kajeno re ikatametsa ho wena ntate ya matla ohle. Modimo ya ileng a re hlohonolofatsa ntate le hoseng hona ha kajeno. Ntate ya matla hohle re etse hantle mabaledi wa ho loka. Hore mo re dutseng teng ntate ya matla hohle ha o re fumane o tlo re fa hlohonolofatso ntate ya matla hohle. O re fumane re ntse re dutse boemong bo loketseng Modimo. Ntate ya matla hohle re kgutlise mekgweng ya rona ntate ya matla hohle. Re seke ra tlo iketsang kenang e tswang ka maphelo a rona Modimo. Modimo wena o itse mmele ya rona ke tempele ya hao Modimo. A re lo ihlokomelang a re lo ihlomphang bomme ba ka. Hoseng ona ha kajeno mabaledi wa ho loka ha re tlo tswa ntate ya matla hohle re ya masimong a fapafapaneng Modimo. Ba bang ke ba lo batlang mesebetsi ntate ya matla hohle hobane ba iphumana ile bomme ntate ya matla hohle. Ba iphumana ile bomme ba setse ba le bang ka haro malapa empa di wena Modimo o teng ka haro maphelo a rona. O ntate wa rona o Modimo ya sa shwenye la ba ka re tlohela wena o keke wa re tlohela. O seng ona ha kajeno ntate ya matla hohle re kopa tsena tsohle ka lebitso le le matla le lebitso la Jesu Kriste wa Nazareth. Yena ya ileng a shwa mme a re siela bophelo bo sa feleng. Lebitso le matla le halaletswe, lebitso le matla le re tsamaise, lebitso le matla le re kgutlise metsamayong ya rona. Modimo a ko etse hore kgwedi ena ya bomme e re ha re kgetha di-theme tsa diaparo hore re ya kae ebe o kgetha le dipelo tsa rona wa di hlwekisa ntate ho be le theme ya lerato ka hare dipelo tsa rona. Re kgutlisetse bana ba rona ka hare malapa a rona, re ba titimele le ha ba re ntseditse diphoso Modimo ra o mema o seng ona ha kajeno e ba le rona ntate ya matla hohle. O seng ona ha kajeno ha re tlo tswa re ya meditshimong ntate ya matla hohle re lo kotula Modimo. Etsa hore ntate ya matla hohle re tlatse di-basket tsa rona ka dintho tsohle tse re lo di kotulang. Ntate ra o mema maemong ohle ha re iketsetse ntate re fe dihlohonolofatso tsa hao Modimo. Ntate ya matla hohle re o kopile o seng ona ha kajeno. Lebitso ke la ntate le la mora le la moya o halalelang. Re lebohela bohle ba ntse ba kene, re lebohela bohle ba di-comment sectioneng, re lebohela mohau wa Modimo o seng ona ha kajeno ha ile a re kopanya ra tlo bua ka bomme ba ileng ba dula, mosadi ya ileng a dula tlasa paballo, mosadi ya neng a kopa permission. A re lo kopang permission ho Modimo dinthong tsohle tseo re di etsang. Lebitso ke la ntate le la mora le la moya o halalelang. Amen. Over to you, Bra Q.